Itinagan ti Ama. Napalabas. Iti pampanag na ni Padre Simon nga agsubli iti simbaan. Kalat nga danang tengel ken kuana. Ngem limaban ti padi. Ket iti tulong dagiti pulis nga adday ti asidag ti simbaan. Nakemmegda ti nasao a lalaki. Ngem bayat ti kaaddanay ti pagbaludan. Nagpakamatay daytoy. Iti sabali a bangir. Nagdanag ni Monica apaman anaamuan na tinapasamak kan ni Padre Simon. Kabayatan na. Nagsarita dagiti agasawa a Don Leon kan Mayora Chona maipapan iti panagtignay dagiti pulis. Itagagayem, denggen nyo tituloy tinobela tayo anapauluan. Itinagan ti Ama. Lusyak ti masuron. Ang mga nusaklatan tagtignay. Pangaasim yun. Saan ko ma? Di mo putputan tilintag. Laglagi po nga dadagiti pulis nga akin trabaho iti dayta. Pasig amandal dagiti pulis ditoy. Iso... Mabitlang. Oh, apay yun. Anya tinay-text ka? Ayop no asino man daytoy. Yun. Anya tinay-text ka kunak. Adita. Basaan tapno maamwam. Diyos ko! Saan ta kadipay nga agawin, Monica? Kaya't ko pa'y dito simbaan, yaya ising. Sa bagay, nasa papay mat. Ngamne, saan ta nga agpasimngat ah? Amumatan ang mga noagungot ni papam. Di kayag danag, yaya. Saan ang mapasamak dayta? Amok, adi nakaungtan ni papam. Ngam siyak, ungtan nakdayjay numarabian ta. Isu asaan ta nga agparabi eh. Sayang, Chief. Awan mo't tinatuktalan tayo tinapananta. Talaga kasta. Saan mo't nga amin apag natayo, kat agresulta iti positibo. Isu akasapulan tinananay a panaganos. Chief Salvador. No daduma, mabayag, saad na maduktalan tayo. Kat day tatisan a maawatan dagiti daduma nga umili. Tatingamin kayat da, no adda krimen, masulbar adagos. Ti saan da nga mo? Saan mo't abasta-basta ti mangsolbar iti krimen? Pudno day ta, P1 Mendez. Isu akasapulan tayo tinananay a panaganos. Tapat check. Addan tumot laeng ti maduktalan tayo. Bugi. No asino man dayjay anak text. Patyak nga amunak. Mamo. Amin dagiti atapon tayo ang makamu iti kinasya sino yun. Naibagnin. Bugi. Malaksid langan. No may samot lang kadagiti tao tayo tagar-aramid iti kasyay. Anya ti kayat mo asawan. Kas kumasya kamo. Amok ti amin may papan kada kayo. Kasta ti kayat ko asawan. Oh, Monica. Adda kayo gayam kinimanang ising dito'y simbaan. Namuak namin tinapasamak ni Padre Simon. Nagdanagak. Anya? Danda ni gaya man na isagmak ni Padre. Ay, naimbaglangan ta dagiti taok dito'y simbaan. Apaman ang adlaw dati napasamak, imarayat da adagos. Ngaman niya tinapasamak. Kasano anadang randay di alalaki, ti bagina? Saan mi mataninam na matikas di mapasamak, Monica? Isu nga atapan mi nga amuday di alalaki ama isagmak matlaeng, gapoy ti pan nakatiliw na. Isu nga inunaan nandag iti atapan na amang patay kan kwa na. Hebe. Kasta ti rumrumor iti investigasyon. Isu ati ikagkagumaan mi nga amuan ita. Kat no asino dagiti koneksyon dayjay alalaki. Saan na sinsinan ti mensahe anaawat mo, Leon? Jonah. No asino man tinag-text a may saka a drug lord. Sigurado nga am-am mo matlaang. Anya ti kayat mo asawan.
Kasano ko mga amo na ti maipapankan ka? No di na kaamam mo. No asino man day jay, mabilbilang ang teltaw na. Jak itulok tikas jay nga aramitan na. Iso nga aganad, no asino man day jay, tatalaga asingirek itinangina. Awan na pulos ti makunak ni Monica. Malaksid na singpet. Relihiyosa pa. Pudno day ta, Father. Hebe, mabalin ka di. Di na ko nawagan iti kasta. Anya ti kahit mga asawan. Simon ko malatan. Sana bale. Tapa nagkitak. Saad mo't nga agin na dayo ti dadta. Kan naglagan tirik na kan ka, Hebe. Kinakudno na kaslakab sa titrato kan ka. Ha? Mabalin ka di, Hebe? Day talaga yam. Ngam iti may sa kondisyon. Anya data? Narding, kunam kumalat tamatan kanyak. Iti kasta, ad-ad dapay ang makapagsiningag ta. Naimbag matanda kayo ni Iha. Kunaklaki din numarabyan kayo di simbaan. Di may tulok day ta, papa. Kan may sa, amumi ka ni Yaya Ising, adi mo magustuhan, numarabyan kami. Nang runak at adadagiti na pasamag diti lugar tayo, amang kunak at talaga mo't delikado. Agpaiso day ta, Iha. Nang runa itata... Taan niya, papa? Ta agrayra dagiti managdakdakas. Kat awan ti pilpilyenda. Kas kuma iti napasamag itay nabiit dito'y balay. Napabetag ti may sa akotse tayo. Papa, Kasta ti kayat ko asawen, Iha. Iso asapay la kuma. Taaganad ka akanayon. Ammo, Ma'am Chuna. Talaga gayam ani Padre Simon laeng tinakarangot jay lalaki anang kemegken kuana. Ising? Kinasarsaritak ni Padre Simon. Iso ana am wakti amin, ma'am. Imarayat laeng dagiti pulis nga agbambantay ijay simbaan. Idi natenggelan ni Padre dayja alalaki. Kasta gayam tinapasamak. Un, ma'am. Ni Padre tinangibaga iti amin. Dakkel ti pamatik nga agbayag dito ni Padre Simon. Ngamin, saan amabuteng ken kabailan na asalakniban ti bagina. Dayta ka di abalay, Iuan Mendez. Wan, Chief. Iso dayta. Naulimak ti aglawlaw. Chief, Agsagana ka laeng. Narigaten. Ang mga noadadakas ang mapasamak. Amumatan. Nudaduma. Pagad ti pasimudaag tinalabas a kinaulimak ti aglawlaw. di kagdanag, Chief. Kanayon anak kasagana ak. Nasayaan. Kasayatan dayta. Tapno saan takit di ang maisagmak. Amkam kade, nga ang mga noadapay laeng paggad ang mapasamak, Monica. Iso akayat mo akaduan ka pay laeng dito'y silid mo. Jack ilibak, Yaya Ising. Monica, Talaga anapabot nga nakiti pa nakapabutak ti may sa akotse itay nabiit. Iso anong kastoy arabiin? Madandanagan akmatan. sa bagay, normal dayta tatao tayo laeng balasang ko. Normal nga agdanag tayo. Yaya Ising. Ngam saan arumbe nga iruam tayo ti bagi tayo iti kasta. Nasken ada tayo laeng ti mangisuro iti bagi tayo nga agbalin anatureg. Tapno saan nga agari ti buteng iti barukong tayo. Talaga asaan ang mapunas iti panunot ko. No asino tinag-text kanyak. Saan mo't nga rod ang makontak ti cellphone number na? Padasek man niya awagan.
ang mga numakontak ko itan. Nas kinamamuak no asino tayo jay. Diyos ko. Talaga saan na makontak? Sino tewanan pain? Anya pa'y tiya muna may papankanyak. Nagsapa ka ngayon, Martin. Wen, Simon, tanapatag dito yung pagsaritaan ta. Anya ti kayat mo sawan? Bayat ti panaggubalyo iti day di alalaki. Adda ka din nadlaw mo akakadwa na? Panagkunan katawan, Narding. Tanod da. Pinagtinulungan da ko man. Ay, sabagay. Hanggang sa nabali. Saan kami ngagsardang iti panag-imbestigar mi, Simon? Ket, anusan na kuma? No agsubli-subliak ngagdamag kan ka, may papan iti napasamak. May sangami na pamuspusan dayta. Tapno inot amalawagan ti amin. Nagsapakan arumwar, yun. Napatagda si Kaswag Jonah. Ngamawan pa'y turog mo. Ha? Kasano nga mom? Gaputa nagpatnag a pinalpaliiw ka. Amok asaan ka nakaturog apulos. Kat amok mo timang burburibor kan ka. Tinaawat mo at text idikalman. Jonah. Amang nga Nasken arumwarak. Di kagda nagtawan tinta ka sa mapasamak. Ken maisa, adamot ni Bogi. Di nakbaybayan ni Bogi. Iso at di kagdanag, Jonah. Anak ko, saan tayo ang makasigurado iti talgad tayo? Iso ano awan mutla ang tinapatag apapanam? Dito'y kalatan balay. Di kag nanang, mama. Ija kami lang simbaan kaniyaya ising. Kan oray no addaag diti balay. Saan lataan na talgad? Ha? Napanagnagan tayo dayta, mama. Iso nga oray sa dino itati ayan tayo. Saan ama ko na anatalgad? Takabaulan dagiti managdakdakas ti agaramid iti krimen. Iti oray sa dino. Naimbaglakit din tanadanon kayo dito'y balayo, Mayora. Napatagsakit diti gagaram, hepe. At dala ko mas sumagmamano as saludsod kada kayo. May naig iti napasamak dito'y balayo. Makatulong ka di dayta iti investigasyon. Tapno maduktalan no asino ti nagaramid iti kasjay. Namnamaan mi akasta, Mayora. Hepe, Sapay lang kumata ipaayo ti kooperasyon nyo, Mayora. apay ket din asaan? Sige, hepe. Nakasagana ak ang makitinulong. Naulimag mo tinapalabas ang nagpatnag nito'y Monica. Awan tinadlaw ko ama di anapasamak. Ken may sa? Nanayunan pa'y dagiti pulis ngayon baon ni Narding dito'y ngagbantay. Kastagayang, padre. Wan Monica. Oh, kumusta mat iji balayo? Naulimak mat. Naulimag ko nam? Agam nagunag matisin na mo. Padre. Maamamak ka kadingaging gait, ha? Diya kilibak, padre. Ngamin, amok nga oray sa dino. Saanan anatalgad. Anya? Patsak nga amoy yung matdayta. Kitaan nyo laangan. Mismo nga iji garahim At na nakastrak ang managdakdakas. Napaputak ti may sa alugan mi. Da kayo mat? Pinagaramidan da kayo iti dakas. Naimbaglaangan takabaalan nyo asalakniban ti bagiyo. Tano saan? Amangan no anyan tinapasamak kada kayo. Wan nga rod. Dantani akon, Monica. Nga madamag ko man laang, Padre Simon. Kasano ana aramid yu ti kasjay. Ha? Monica. Anya ti isungbat ni Padre Simon ken ni Monica. Gagayem di uliwayan adenggen ti tuloy ti nobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Itinagan ti Ama. Napalabas.
Kastaunay ti pan nakaklat ni Don Leon, iti nakaawat dayto iti text message amang ibagbaga nga isuket maysa a drug lord. Naklat mo't ni Mayora Chona Rugante, iti nabasa na tinasao a mensahe. Iti sabali a bangir, ikagkagumaan latta dagiti pulis nga idaulwan ni Hepe Salvador ti agkalap iti impormasyon a makatulong kadakwada tapno masulbar dagiti krimen a napasamak. Kabayatan na, napanmanan ni Monica iti simbaan, ket nagsarita da ken ni Padre Simon. Itagagayem, dinggen nyo tituloy tinobela tayo na pauluan. Itinagan ti Ama. Ma'am, ama kakadipay lang, aging kaita. Jak ilibak dayta, Padre. Ngamin, amok nga oray sa dino. Saanin ang natalgad. Anya? Patsak nga amo yung dayta. Kitaan nyo laangan. Mismo nga ije garahim eh. Ada nakastra ka man nagdakdakas. Napabatag ti may sa alugan mi. Da kayo mat, pinagaramidan da kayo iti dakas, Padre. Naimbaglaangan ta kabaulan nyo asalak ni Banti Bagiyo. Tano saan? Amangan no anyan tinapasama kada kayo. Wen nga rod. Dandani ahon, Monica. Nga madamag ko man laang, Padre. Kasano ana arami dyo ti kasyay? Monica. Kasano a kinabaulam a pinarmak ti lalaki anang kamagkan ka? Panakunak. Ura asino. Kabalan na sa lakniban ti bagina, no agpaggadan, Monica. Padre, Kasta tinapasamak iti day ti arabi. Nariknak nga agpaggadak. Iso ngayon kagumakon ti limaban. Ket amo ka di nagbinaybayan ti Diyos. Iso na parmat ko jay lalaki anang gamat kanyak. Awan ka din ti sabali asaludsudem, Hepe. Nadamag ko aminen, Mayora. Ngam no bilang addan tupay, sapay la kumatasandak akagura, no kasarita kayo manen. Apay ko maakagura ka, Hepe. Amok nga aramidam laang ti trabahom. Kan maysa, kayat ko mat amasulbar ti amin. Kayat ko amatiliw ti awanan bain a nagaramid iti kasjay diti balay. Mayora, Agtalakak iti kabaalan nyo, Hepe. Iso anam na maag nga iti kabiitan na panawan. Matiliw yu jay lalaki asimrek, kenang pabetak iti lugan, iti mismo agarahemi. Sinaludsud mo kenkwa na ti kasta. wanya ya. Anya ngay ti kunana. Kunana nga oray asino, kabailan na asalak ni Banti Bagina no agpagkad. Basta saan ang maunaan iti butang. Ay na, no siyak siguro. Yak kabailan ti lumaban iti managdakdakas. Yaya, Nakaamamak ti kastanya. Kasanon no patayin da ka no lumaban ka. Ay, agraira itan ti kasta adamag. No lumaban ti tao, mapapatay. podno anak kabutbutang yaya. Ngamsikan amis mo tinagko na kanyak. Saan arumbang nga agbutangag. Tapno saan nga agari ti panagamak iti barukong ko. Naimbaglangan tamayat ang makitinolong ni Mayora Rugante anya, Chief. madlaw ko talaga kayat ni Mayora ama urnos ti amin. Ti kayat na ket kanayon ano uli magtilugar ama sakupan na. Chief, Iswarumbang lang aramidan tayo mati amin nakabaalan tayo. Ipatungpal tayo ti linteg, ket salwadan tayo ti linak ken kapyan. wena Chief. Trabaho tayo dayta. Iso na lang, takas itin ako namon. Nasirib met dagiti managdakdakas. Saan tayo ida basta mabisto? Ta saan tayo met nga ammo, ti kinasya sino da? Chief, Ngam saan tayo ngagsardeng? Ituloy tayo ti agimbistigar. Kanagkalap iti impormasyon. Tapno makamag tayon dagiti managdakdakas. Anya ti ko na dagiti kinasaritam at tao tayo. Kawan di may bagada amo. Saan damat nga mo? No asino nga talaga ti mangkonkontra kada kayo? Maburbur tya anak iti kastoy ama paspasamak pogi. Amo,
Asino di nag-text kanyak? Diyak masungbatan day ta, amo. Am mo naglaki di dayjay. Taapay akas di tinakalanad iti text na. Sa nabali, amo. Ika kumaan tayo nga amuan. No asino day jay. Ngawanan bain. Hello, Leon. Ang mga numarabyan nga agawin yun, ha? Leon, At ang amin napating nga si Kaswar. dakan ka dayta. Ngam aganad ka kuma. Agyaman akton, ha? Ni Monica, Saan da pa'y asimangpet ka ni Ising? kasta ka day. Wen, ngam sa nabale. Imbagamot ni Monica nga agsubli adagos. Iso adi ka madanagan. Sa dinuti pang ipanam kadagiti ginatang mo, Monica. Iti ayan dagiti na biktima iti oram, Padre Simon. Mapan mi idagas ijay. Sakbay nga agawit kami kaniyaya ising. Talaga di mo maliplipatan ti tumulong kadagiti agkasapulan, ha? O bingak pay lang. Impasigodan ni Mama arumbang at tulungan dagiti agkasapulan, Padre. Kat imot ko day taapan rosoro, aging gati makalak. Talaga nasingpet kayo sa nga pamilya. Padre, Iso adya kon mas daaw. No apay nga ipatpatag dagiti umili ti inam. Nga iso ti mayora dito'y San Bartolome. At dan dagiti kasapulan tayo a dokumento, Chief. Nasayaat nga rod no kasta, atong. Dagita dokumento ti igam tayo. Iti panangsarag tayo iti balay agagara tayo. Chief. Ala, pagsagana man dagiti kakadwa. Kasarita kayo pa'y amin. Sakbay nga agtignay tayo. Okay, Chief. Permission to leave, Chief. Carry on. At damanan isayang kat mga operasyon. Sapay lako matatarabayan na kami ti Diyos. Ay, agyaman kami iti tulong na impayo. Agyaman kami unay. o anya, ada ka din nabingay yu amin. Wan ma'am! Wan ma'am Monica. Nasayaat mat. Baliwan min tumanin ti umay mangtad iti tulong. Ay, agyaman kami. Huli ka! Nakaragragsak daan na kaawat kadagiti inten mo. Babaen man la iti kasta nga aramida. Ket maksayan ti parikot da. Gapo iti pan nakapukaw dagiti pundar da. Yaya. Panagkunam ka de, kat saan da pa'y laang akontento ita. Tadamutan dagiti na ipatakder apag naedanda. Nga impa ay ti lokal a gobyerno ti San Bartolome. Yaya. Amok nga adalata sakit tinakam da. Gaputa na oram amin dagiti pundar da. Idi na oram dagiti babalay da. Kaday tati kang runaan ang makagapo, no apay atultulungak ida. Mama, apay nga awan pa'y ni Papa? Itay pa'y bigat nga inyawag na timala daw a panagawid na, iha. Kasta ka di, Mama? Wen, ada ka nung amin napatag nga si Kaswen na. May papan ka di iti negosyo? Apay, Mama. Nagsanay kayo, Mat. Mabalin ka di, iha. Saan ko maasyak ti pagdamagam iti dayta? Kasaritam tulaangan ni Papam inton mawayaam. Apay, Mama. Ada ka di mapaspasama kadyak amo? Ne, awan ti kasta nga imbagak, iha. Basta ni Papam tulaangan ti kasaritam. Amo, di kay manan matimtimay. Maburiborak nga minatalaga, Pogi. Jak amono anya ti rombang nga ramitak. Oran niya ti mapaspasamak, amo. Adak laeng dito eh. Amuyo dayta. Nakasagana ka mga ibuisi ti biyag ko para kata kayo. Amuyo mo't dayta, saan ka di? Kinapudno na. Si kalaeng ti pagtaltalkak manipod pa'y iti, Pogi. Kat sapay lako ma,
Tadi mo dadailan day ta pa nagtalagkokin ka. Bogi. Sumagmamano ataok tinakawaras iti aglawlaw ti simbaan, Simon. Agyaman ak narding. At adupay ko ma. Ngam adda ngamin operasyon mi itarabi. Kastamit lagayam. Amangan no kasapulam dagiti taom nga dito eh. Umdas kami matkit di amang isayangkat iti operasyon. Iso nga dalata dagiti tao nga agbantay dito eh. Anya ti isayang katyong operasyon narding. Medyo napaggad. Iso nga iramraman da kami kuma iti kararag mo. Sige narding. Damdamam da ita. Kati ko Diyos ti magtarabay kada kayo. No kasta, inururay nag-iha. Madanaganak ngamin, Papa. Saan ka di nga imbagakin ka ni mamam, di inyawag ko kinkuana? Imbaga na, Papa. Ngam talaga ngamin adyak makaid na. Nay kalaki dinaya. Anya ngamin tiyas si kaswam. Anya pa'y kuma? Tinegosyo, iha. Ngam apay akas lasaan ang makasungbat ni Mama Itay. Idi damdamagag kan kwa na ti may papan iti dayta abanag. Ha? Dayta ti agpaiso, Papa. Iso nga rod nga inuray ko asumangpad ka, tas sikan amismo ti kasaritak. Negosyo, tas asikaswag, iha. Makumikom laing ni mamam. Iso siguro akas jay ti jarna. Amumeten, nagsasaruno dagiti pasamag dito'y ili tayo. Kat dayta siguro ti pampanunutan ni mamam. Mendes, aganat kayo. Ijay kayo bangir. Tada kami ti makamo dito'y bangir apaset. Matongpal, Chief. Kakadwa, follow me. Dagi jahen da Mendes. Agtignay kami matan. Sinyasa kong dagiti kakadwak. Men, move! Sapay la kumatag baligi kami. Ngawan ti asino man ama isagmak kada kami. Di ka kadiak pampanunot, Jonah. Leon, No kasta nga dadamagan ni Monica, sumungbat ka kuma iti nasayat. Iti kasta saan niya agatap dyanak ta. Jakun kayat ama ulit pa iti kasjay na pasamak, Jonah. Ta iti sumaruno, siguraduak ama karaman ka man ng kanyak. Jak makaturog. Iswa kasayaatan no agpaangin agpailang dito iti rasa. Aglalaok ita ti marikriknak. Masurunak. Gapo iti aramitan ni Jonah. Ngem, ad-adda ama borbor tya anak gapo iti mapaspasamak. Asino tewanan bain namang konkontra kanyak. Apay akaslam amo naglaunay. Siyak ti kabilgan dito'y San Bartolome. Ngem iti mapaspasama kita, kas laki din adda pa'y nabilbilig ngem iti siyak. Jak lakit di itulok nga adda pa'y nalalaing ngem iti siyak. Amangan nga minno dumteng tutikan ito. Ket siyakton ti delikado. Rumbeng ita pa'y laeng. Ket maipaknin no asino man tiawanan bain namang kalkalaban kanyak. Anya dagi jaya putok! Anya ti kayat asawan dagiti putok ti paltog anangeg ni Don Leon Rogante. Gagayem di uliwayan na denggen tituloy ti nobela tayo na paulwan. Itinagan ti Ama. Nobela ni Ferdinand Feria. Musika ken iti direksyon ni Jun Rebotazo. Computer recording technician Mark Molag.
Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.